Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yiev yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih, bun mbuo lomh nzoih maaih ziangh hoc longx haic juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn hnyouv taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei orn hnyouv taux dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hoqc dauh gorngv Baulo duqv buangh Ziouv. Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'9 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 19 yiemc. Gong-Zoh Sou da'9 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 19 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Saulo haaix zanc yaac sie jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh. Ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov tov Sou dorh mingh Ndaa^matv Gatc Zingh, Yiutai Mienh nyei norm-norm wuic dorngh, lorz gan Ziouv nyei jauv nyei mienh, maiv gunv m'jangc m'sieqv, zorqv ninh mbuo ndoh jienv fungx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Saulo mingh gau, aav lamh deix taux Ndaa^matv Gatc Zingh, liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang ziux gormx Saulo nyei sin. Ninh ziouc king njiec ndau yaac haiz gorngv, Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Saulo ziouc naaic gaax, Ziouv aah! Meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Jiez sin daaih bieqc zingh aqv. Meih oix zuqc zoux nyei ziouc maaih mienh mbuox meih. Caux Saulo daaih wuov deix mienh dingh jienv wuov, liemh gorngv waac maiv cuotv. Ninh mbuo haiz maaih qiex mv baac maiv buatc haaix dauh. Saulo jiez sin daaih nungx nqoi m'zing yaac mangc maiv buatc haaix nyungc. Gan ninh daaih wuov deix mienh ken ninh mingh taux Ndaa^matv Gatc Zingh. Duqv buo hnoi gu'nyuoz, ninh nyei m'zing mangc maiv buatc haaix nyungc, ninh yaac maiv nyanc maiv hopv haaix nyungc. Yiem Ndaa^matv Gatc Zingh maaih dauh sai-gorx, mbuox heuc Aa^naa^nie, buatc hinc yaangh nyei sic. Ziouv heuc ninh, Aa^naa^nie aah! Ninh ziouc dau, Ziouv aah! Yie yiem naaiv oc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Oix zuqc mingh maaih mbuox heuc Jauv-Zaqc wuov diuh jauv. Taux Yu^ndaatc nyei biauv oix zuqc naaic, Taasatv Zingh nyei Saulo yiem haaix? Ninh daux gaux jienv nyei, yaac buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh buatc laanh mienh, mbuox heuc Aa^naa^nie, bieqc daaih longc buoz maan ninh, bun ninh aengx haih mangc duqv buatc daaih. Aa^naa^nie dau, Ziouv aah! Yie haiz mienh camv nyei gorngv wuov laanh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh guatc doqc hoic meih nyei cing-nzengc mienh kouv haic nor. Ninh yaac duqv sai mienh bieiv nyei lingc daaih naaiv Ndaa^matv Gatc Zingh, zorqv yietc zungv sienx meih nyei mienh ndoh jienv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Gunv mingh maah! Yie ginv ninh daaih zoux yie nyei bou. Ninh oix zuqc zunh yie nyei mbuox bun maanc fingx Janx caux ninh mbuo nyei hungh diex, aengx caux I^saa^laa^en Mienh muangx. Yie ganh oix bun ninh hiuv duqv ninh weic yie nyei mbuox oix zuqc siouc ndongc haaix kouv. Aa^naa^nie ziouc mingh aqv. Taux wuov ninh bieqc biauv mingh, ziouc maan jienv Saulo gorngv, Saulo youz aah! Dongh yiem ndaamv-jauv hinc yaangh bun meih buatc wuov dauh Ziouv Yesu, paaiv yie daaih weic bun meih aengx haih mangc duqv buatc, yaac duqv Singx Lingh buangv meih nyei hnyouv. Liemh zeih maaih ga'naaiv hnangv mbiauh jiex nor, yiem Saulo nyei m'zing ndortv njiec, ninh ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz, nyanc liuz hnaangx, ninh ziouc henv daaih aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei bou doqc Ziouv nyei waac jiex daaih. Taux naaiv mbuo bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, ndaangc Saulo maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu. Da'nyeic ginc, Saulo duqv buangh Ziouv Yesu. Da'faam ginc, nqa'haav Saulo duqv buangh Ziouv Yesu. Taux naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'yietv ginc ndaangc, ndaangc Saulo maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu. Ziouv nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'8 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc, caux yiem Gong-Zoh Sou da'9 zaang da'1 yiemc, bun mbuo buatc taux Saulo nyei maengc. Maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Saulo nyei maengc se hnangv haaix nor. Yiem da'8 zaang da'3 yiemc gorngv, Saulo oix mietc jiu-baang. Liuz Saulo ziouc zueih biauv mingh lorz sienx Yesu nyei mienh, maiv gunv mienh jangc fai mienh sieqv, ninh zorqv daaih wuonx jienv loh. Liuz yiem da'9 zaang da'1 yiemc, Ziouv nyei waac aengx bun mbuo hiuv taux Saulo nyei maengc, dongh maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc. Saulo haaix zanc yaac sie jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh, se oix daix yietc zungv dongh sienx Yesu nyei wuov deix mienh. Liuz yiem da'2 yiemc ziouc bun mbuo hiuv duqv gorngv, Saulo mingh domh sai mienh wuov, tov sou, tov lingc, tov leiz, oix mingh taux Ndaa^matv^gatc Zingh, zorqv yietc zungv sienx Yesu nyei wuov deix mienh, dorh ninh mbuo nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh daaih, zuqc wuonx loh fai zuqc daix daic. Naaiv bun mbuo buatc taux Saulo nyei maengc maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc naaic, ninh za'gengh nzorng haic sienx Yesu wuov jauv mienh, yaac nzorng haic Yesu naaiv norm mbuox. Weic zuqc naaiv deix mienh maiv ei Mose liepc daaih nyei leiz-latc. Weic zuqc Saulo se benx Faa^laa^si wuov jauv mienh, dongh gan longx leiz-latc, zaangv longx leiz-latc nyei mienh. Hnangv naaic, maaih juangc ninh wuov fingx mienh maiv muangx leiz-latc, maiv ei leiz-latc, ninh ziouc za'gengh nzorng haic. Mbuo hiuv duqv gorngv, Saulo se benx Yiutai Mienh, benx Mben^yaa^min wuov fingx, benx Faa^laa^si wuov jauv mienh. Mv baac Saulo nyei cuotv seix dorngx se maiv zeiz yiem I^saa^laa^en Guoqv. Saulo cuotv seix se yiem Si^li^sie Saengv, Taasatv Zingh, Tukiei Guoqv. Naaiv norm guoqv se gorngv ei Engitc waac. Se gorngv gorngv ei mbuo janx-zei waac nor, naaiv norm guoqv nyei mbuox se heuc Toh^nyi^gi. Naaiv norm guoqv yiem I^saa^laa^en Guoqv nyei baqv bung maengx maiv nangc go. Naaiv norm guoqv ei ih jaax hnoi ninh mbuo zaah mangc se dongh zinh ndaangc Noyaa nyei nzangv dingh njiec yiem wuov norm dorngx. Naaiv norm guoqv yaac dongh yiem Laauc Yaangh Sou siec zeiv fienx fiev bun siec norm jiu-baang nyei wuov norm guoqv. Saulo duqv cuotv seix yiem naaiv, yiem Si^li^sie Saengv, Taasatv Zingh. Naaiv norm zingh dongh yiem wuov gitv lungh ndiev se benx maaih mengh nyei zingh, maaih kauv hoqc nyei jauv camv yaac hlang nyei. Saulo duqv cuotv seix yiem naaiv yaac kauv hoqc yiem naaiv. Hlo daaih nyei ziangh hoc, Saulo nyei diex maac juix Saulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem wuov kauv hoqc yietc dauh maaih mengh nyei mienh, mbuox heuc Gaa^maa^li^en. Gaa^maa^li^en yaac yietc dauh zoux Faa^laa^si wuov jauv mienh. Hnangv naaic, Gaa^maa^li^en zoux Saulo nyei sai-diex, njaaux Saulo ei nzengc dongh ong-taaix nyei leiz. Saulo se yietc dauh duqv kauv hoqc hlang nyei mienh, yietc dauh guai yaac maaih cong-mengh nyei mienh. Hnangv naaic, ninh za'gengh longc qaqv ei nzengc leiz-latc. Weic naaiv, haaix dauh Yiutai Mienh maiv ei leiz-latc, haaix dauh Yiutai Mienh gan Yesu wuov jauv mienh, ninh za'gengh nzorng haic. Ninh cingx daaih lorz za'eix mietc, lorz za'eix zoux doqc. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv se Saulo nyei maengc. Dongh ndaangc ninh maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Saulo kungx lorz za'eix oix mietc jiu-baang, lorz za'eix oix zorqv dongh sienx Yesu wuov deix mienh, yaac sie jienv waac oix daix dongh gan Ziouv nyei mienh. Liuz mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, mangc gaax Saulo duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Saulo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc hnangv haaix nor oc. Yiem da'nyeic ginc, Saulo duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh liemh zeih king njiec ndau, m'zing yaac mangc maiv buatc haaix nyungc. Saulo caux jienv baeng yangh jienv jauv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, weic zorqv yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh dorh nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh daaih wuonx loh fai daix guangc. Coqv gan jienv jauv mingh aav lamh deix taux Ndaa^matv^gatc Zingh, liemh zeih yiem lungh maaih domh njang cuotv daaih ziux gormx Saulo nyei sin-hlen, zoux bun Saulo king njiec ndau mingh. Liemh zeih Saulo haiz qiex mbui nyei gorngv, Saulo aah! Saulo! Meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Saulo liemh zeih naaic gaax, Ziouv aac, meih dongh haaix dauh? Saulo aengx haiz waac dau ninh, Yie se Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh. Caux Saulo mingh nyei wuov deix baeng fih hnangv nyei zuqc dingh jienv wuov norm dorngx. Buatc naaiv deix sic cuotv daaih, ninh mbuo gamh nziex, gorngv maiv cuotv waac. Ninh mbuo haiz qiex gorngv, mv baac mangc maiv buatc haaix dauh. Cuotv liuz ninh mbuo caux Saulo. Saulo jiez sin daaih nungx nqoi m'zing, mv baac mangc maiv buatc haaix nyungc. Gan jienv Saulo mingh wuov deix baeng zuqc dorh jienv Saulo bieqc taux Ndaa^matv^gatc Zingh mingh. Ninh mbuo zoux ei jienv Ziouv Yesu mbuox Saulo nyei waac. Dongh yiem Saulo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc, zuqc king njiec ndau, m'zing mangc maiv buatc haaix nyungc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh, Gunv bieqc zingh aqv. Saulo zoux nyei, oix maaih mienh ganh mbuox Saulo. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv kang sic njaaux taux yie ganh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo maiv haih longc orqv sin nyei m'zing haih mangc duqv buatc Ziouv. Mbuo maiv haih mangc duqv buatc Ziouv ziangh hnangv haaix nor, mbuo cingx daaih sienx ninh. Mv baac mbuo horpc zuqc maaih hnyouv nyei m'zing, maaih sienx fim nyei m'zing, maaih lingh wuonh nyei m'zing. Hnangv naaic mbuo cingx daaih sienx Ziouv. Gorngv taux naaiv, yie jangx zuqc yietc yiemc Ging-Sou yiem 2 Ko^lin^to 5 zaang 7 yiemc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh puix duqv Saulo nyei maengc yiem naaiv kang sic. Dongh m'zing corc nzang nyei ziangh hoc, mangc duqv buatc Ziouv nyei ziangh hoc, mv baac maiv sienx gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Kungx haaix zanc orqv sin nyei m'zing mbuov mingh mangc maiv buatc, wuov zanc cingx mangc duqv buatc Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ih jaax hnoi, Ziouv Tin-Hungh yaac oix mbuo hnangv naaic. Ziouv maiv oix mbuo longc beih zaangc sienx ninh. Ziouv oix nyei se oix mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv ninh, sienx ninh, taaih ninh. Liuz mbuo buatc taux Saulo nyei maengc, duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc ninh zuqc king njiec ndau, ninh nyei m'zing yaac mangc maiv buatc. Cuotv liuz naaiv, ninh duqv haiz Ziouv Yesu gorngv nyei waac, yaac duqv caux Ziouv Yesu jiu tong. Sienx gorngv dongh Saulo yiem jienv naaiv norm ziangh hoc, dongh king njiec ndau, m'zing mangc maiv buatc nyei ziangh hoc, ninh maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux aqv. Maiv hiuv duqv daaux nqaang nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh, fai dingh yiem jienv naaic ndaamv-jauv, fai aengx hungx jienv ndaangc Ndaa^matv^gatc Zingh mingh. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih longx haic nyei za'eix bun taux Saulo nyei maengc, dongh yiem jienv naaiv norm ziangh hoc duqv haiz Ziouv Yesu Giduc gorngv nyei waac, yaac duqv Ziouv Yesu Giduc mbuox Saulo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ziouv Yesu Giduc mbuox Saulo oix zuqc bieqc zingh mingh. Liuz Saulo oix zoux nyei nyungc-nyungc maaih mienh ganh mbuox Saulo. Weic naaiv Saulo caux gan jienv ninh daaih wuov deix baeng ziouc bieqc Ndaa^matv^gatc Zingh mingh yiem jienv wuov. Ziouv oix liuc leiz yietc dauh mienh, mbuox heuc Aa^naa^nie. Ninh oix maan jienv buoz tengx Saulo zorc longx ninh nyei m'zing. Saulo ei jienv Ziouv Yesu Giduc mbuox nyei waac, nqa'haav ninh nyei m'zing ziouc duqv zorc longx. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo yaac qiemx zuqc hnangv Saulo nor. Mbuo qiemx zuqc maaih Ziouv nyei waac dorh mbuo, yaac ziux mbuo yangh nyei jauv. Weic zuqc ih zanc mbuo m'daaih hnangv Saulo nor, mbuo mangc maiv buatc haaix nyungc. Mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv hoz nqaang nyei sic, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi oix cuotv daaih nyei sic. Weic naaiv kungx maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac mingh ndaangc zoux dang ziux mbuo nyei zaux-mbiec, yaac zoux njang ziux mbuo nyei jauv zaangc. Mbuo yaac hnangv Saulo nor, yiem jienv ndaamv-jauv maiv hiuv duqv mingh haaix, maiv hiuv duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh, fai maiv hiuv duqv dingh hitv kuonx yiem jienv naaic, fai hungx jienv Ndaa^matv^gatc Zingh mingh. Se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu Giduc mbuox Saulo, mbuo maiv hiuv duqv Saulo oix dingc mingh haaix. Yiem naaiv kang sic mbuo buatc taux Saulo yietc dauh hnyouv ngaengc nyei mienh, mv baac duqv Ziouv mborqv njaaux, ninh nyei hnyouv ziouc mau njiec daaih, mbuoqc Ziouv Yesu Giduc, zoux ei Ziouv Yesu Giduc mbuox nyei waac. Yie sienx gorngv ih jaax hnoi mbuo yaac maaih camv mienh, mbuo yiem jienv jauv-caax mbuo maiv hiuv duqv mingh haaix, maiv hiuv duqv sienx haaix nyungc gauh longx. Weic naaiv gunv bungx dingc hnyouv sienx Yesu Giduc aqv. Haaix dauh sienx liuz corc mbungh mbienv, hnyouv maiv dingc, liuz oix zuqc wuonv jiez sin daaih, oix zuqc dingc hnyouv jiez daaih sienx wuonv Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc yaac dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Weic naaiv tov mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnyouv maiv dungx mbungh mbienv, gunv bungx dingc hnyouv, bungx laangc nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, setv mueiz mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie muangx haiz Ziouv, Ziouv Yesu gorngv, daaih gan yie, daaih gan yie ganh youh. Ndorm-ndorm muonz-muonz ninh heuc yie gorngv, gunv gan yie, gunv gan yie ganh youh. Meih heuc waaic daaih cingx ndortv deic nyuoqc, gamh nziex haic meih ganh maiv haih fungc zoux. Yie oix daaih tengx Ziouv meih nyei maengc, Gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Meih gorngv hnyouv caux maaih noic duqv baengh orn, daaih ganh yie, daaih ganh yie, ganh yie oc. Yie oix orn hnyouv bun meih baengh orn. Gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Gorngv meih dorngc jauv yie oix lorz meih. Meih taux jauv caux yie oix mbuoqc jauv meih. Yie oix zoux meih nyei kuv gorx-youz. Gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Yie haiz Ziouv Yesu heuc yie gorngv, daaih ganh yie, daaih ganh yie, ganh yie oc. Meih gorngv meih nyei hnyouv yietc liuz nzauh haic, gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Meih kouv haic gong camv zoux maiv hingh, meih nyei maengc yietc liuz za'gengh maiv benx. Yie oix daaih bun meih duqv siang-ziangh maengc. Gunv ganh yie, gunv ganh yie, ganh yie oc. Da'faam ginc, Saulo duqv buangh liuz Ziouv Yesu Giduc. Mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex daaih, mbuo hiuv duqv ndaangc Saulo maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc, ninh zoux doqc hoic jiu-baang, oix mietc jiu-baang, oix daix yietc zungv sienx Yesu nyei wuov deix mienh. Liuz buangh Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc, liemh zeih zuqc king njiec ndau, m'zing yaac mbuov mingh, mangc maiv buatc haaix nyungc. Liuz nqa'haav Saulo duqv buangh liuz Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc, ei jienv Ziouv Yesu Giduc mbuox nyei waac, ninh nyei m'zing ziouc duqv zorc longx mi'aqv. Ninh nyei hnyouv yiem doix-dekc Ziouv Yesu, liuz goiv hnyouv nzuonx daaih sienx gorngv Ziouv Yesu Giduc se dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Yiem Gong-Zoh Sou, yiem da'9 zaang da'1 yiemc mingh taux 19 yiemc, naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Saulo sienx Yesu. Liuz yiem 18 wuov yiemc mbuo buatc taux Saulo nyei m'zing yietv duqv zorc longx liuz, ninh ziouc liemh zeih jiez sin daaih jiex wuom nyei leiz. A'leiz se biux mengh gorngv ninh sienx Yesu Giduc. Naaiv bun mbuo buatc taux Saulo maiv zeiz kungx yiem hnyouv sienx hnangv. Ninh za'gengh biux mengh ninh nyei sienx fim cuotv daaih bun zuangx mienh buatc. Naaiv bun mbuo buatc taux Saulo za'gengh zien-zien nyei zipv Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc ndaangc maiv gaengh duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc, ninh haiz nzorng gau Yesu naaiv norm mbuox, yaac nzorng haic dongh wuov sienx Yesu wuov deix mienh. Weic naaiv, se gorngv Saulo nyei hnyouv maiv gaengh zien-zien duqv goiv yienc, Saulo maiv za'gengh zien-zien nyei sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, sienx gorngv Saulo maiv dorng jienv zuangx mienh jiex wuom nyei leiz. Weic zuqc naaiv nyungc sic se gorngv yiem ndaangc maiv gaengh duqv buangh Ziouv Yesu Giduc, se benx yietc nyungc sic nyaiv haic nyei bun taux Saulo. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv maaih yietc nyungc longx haic nyei njaaux taux mbuo. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv mienh nzuih gorngv nyiemc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc daaih lauh aqv. Mv baac ziepc ziex hnyangx jiex daaih, zungv maiv gaengh dorng jienv zuangx jiu-baang jiex wuom nyei leiz, za'gengh nyiemc gorngv zien-zien nyei sienx Ziouv Yesu Giduc, caux Ziouv Yesu Giduc juangc daic, caux Ziouv Yesu Giduc juangc nangh daaih. Mbuo hnamv daaih naaiv nyungc ziangh maengc, naaiv nyungc sienx fim, Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Yie sienx gorngv maiv a'hneiv yietc deix. Weic naaiv, hnamv jienv jiex Baulo nyei ziangh maengc, haih orn hnyouv taux yietc zungv dongh maiv gaengh jiex wuom nyei leiz nyei mienh, haih goiv hnyouv nzuonx daaih hoqc jiex wuom nyei leiz, dorng jienv zuangx jiu-baang, za'gengh nyiemc gorngv mbuo zipv Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, setv mueiz mbuo ziouc maiv zuqc Ziouv nqemh mbuo. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv, Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yaac yiem yie nyei tin-dorngh Die nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Die nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Saulo duqv buangh Ziouv Yesu Giduc liuz, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Maiv daan mbuoqc naaiv, yangh naaiv jiex Saulo ziouc mingh zunh gorngv Ziouv Yesu Giduc se dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, se dongh lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Gong-Zoh Sou da'9 zaang, yiem 19 yiemc mingh taux 25 yiemc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Saulo ziouc jiez gorn yiem Ndaa^matv^gatc Zingh zunh doz. Saulo caux Ndaa^matv^gatc Zingh sienx Yesu nyei mienh yiem ziex hnoi, ninh ziouc mingh taux Yiutai Mienh nyei wuic dorngh zunh mbuox mienh gorngv Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Yietc zungv muangx haiz nyei mienh ziouc mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Saulo se dongh zinh ndaangc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux doqc hoic sienx Yesu nyei mienh wuov dauh. Mv baac ih zanc Saulo aengx daaux nqaang daaih zunh gorngv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei Dorn. Liuz Saulo gunv zunh gunv maaih hatc maaz, haih gorngv duqv mengh yaac bun cing gorngv Yesu se dongh Giduc, zoux bun yietc zungv Ndaa^matv^gatc Zingh nyei sienx Yesu mienh maiv maaih haaix dauh haih dau ninh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Saulo nyei ziangh maengc za'gengh maaih camv nyungc gau bun mbuo qiemx zuqc zuotc. Coqv goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu, ziouc jiex wuom nyei leiz, liuz yaac jiez gorn zunh jienv kuv fienx mingh aqv. Saulo oix zunh bun yietc zuangx mienh hiuv duqv gorngv zinh ndaangc hnoi ninh longc qaqv ei leiz-latc, ninh sienx nyei yietc zungv se sienx dorngc mi'aqv. Zinh ndaangc ninh funx maaih ziqc zinh nyei, mv baac ih zanc ninh funx maiv maaih ziqc zinh aqv. Yietc zungv hnangv ga'naaiv guangc zoi wuov la'fapv-tongv hnangv. Ih zanc ninh duqv buangh Ziouv Yesu Giduc, ninh oix zunh naaiv nyungc kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv, duqv sienx, duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei maengc yaac oix zuqc hnangv Saulo nyei maengc, oix zuqc duqv buangh Ziouv, oix zuqc duqv goiv yienc, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, yaac fih hnangv nyei oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv, weic bun mbuo mouz dauh mienh nyei maengc maaih jaax-zinh yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo mouz dauh mienh nyei maengc hnangv a'ngunc nquaah duqv ziangh jienv a'ngunc hmei, haih ziangh duqv biouv gitv nyei nquaah, bun Ziouv Tin-Hungh daaih gaeqv duqv longx nyei biouv yiem mbuo nyei maengc, haih gaeqv duqv 30, 60 fai 100, weic bun mbuo mouz dauh mienh nyei maengc duqv Ziouv Tin-Hungh a'hneiv, duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv siev jienv ziangh hoc muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh.